Loloto eni ke ʻalu ki he Western Wall. Ko e toetoenga eni e temipale ko Solomone. Ko e temipale ko eni he kuonga ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi maka ko eni mou sio ki ai heni, ngaahi maka ko ē. Ko e ngaahi maka naʻe tuʻu he kuonga ko Sīsū Kalaisi. Ko e tafaʻaki holisi fakahihifo eni ʻo e temipale. ʻA ia ʻoku hanga mai ke haʻu ʻo tuʻu ʻo fai ʻete lotu ai. ʻEiki Sīsū, mau fakafetaʻi kiate koe. He kei tuʻu e konga ko eni ke fakamanatu kiate kimautolu ʻa e feituʻu naʻe ʻafio ai e ʻAfiona, naʻe fili ʻe he ʻAfiona ke ke ʻafio he fonua ko eni, ho ʻafioʻanga ko e temipale. ʻAho ni kuo fakaʻauha ia, kuo tala mai ko e temipale ʻo e ʻAfiona ia, ko e lotolotonga ʻo e kakai. Fakafetaʻi ʻoku ke ʻafio homau lotolotonga. Ngaohi ange ʻemau moʻui ʻe ʻOtua Māfimafi ke hoko ko ha temipale tapu. Ke hangē ko homau ngaahi siasi, langa hake ke hoko ko ha fale fakalaumālie. Koeʻuhi ke ʻoatu ai e ngaahi feilaulau fakalaumālie kiate koe. ʻO fakamālōʻia e ʻAfiona he ʻofa kuo ke fai maʻamautolu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻetau lotu ia ʻi he Western Wall, ko e Western Wall ē, tafaʻaki eni e kakai tangata. ʻA ia ʻoku sio ki he fanga kiʻi pepa ko ē, ʻoku funuki ko ē. Takitaha ʻomai e kakai ʻo mono ʻenau fanga kiʻi prayer points ia. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau haʻu ʻo mono heni, ko ʻetau prayer points tautolu, ʻave hangatonu pē kia Sīsū. He ʻoku fanongo pē ʻa Sīsū ki heʻetau ngaahi lotu. Ko ia ʻoku ne tali lotu kiate kitautolu. Ko e Western Wall ia. Fakafetaʻi.